Iyâ, nèka jhâ' kaulâ matoro'a kabânnya'an. Laju sè towa ètinggal, pas sè ngodâ sè èangghuy. Padâ. Ta' onèng bâdâna ma' tadâ' ta' onèng. Hah? Wah, compo. Minta duana. Di, artèna, itu bâdâ jam potèna. Masya Allah. Èngghi. Apa jhâ' saraddhâ bâdâ neng pangonongan sapè? Mungkin onèng sapè, kok pernah asaka? Dâ' tèmor, dâ' bârâ', kan tadâ' loros. Èpangonongè dâ' duwâ' pakun, jhek-jhek, ghi. Bâdâ ka'dissa' saraddhâ. Wah, ya, orèng juruan jârèya la. Asakaan, pas ta' tao masalah. Empèyan mon pas ngala', è ka'dissa' bâdâ tempat manis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ar-raufir rahim, dzil khuluqil azim, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi fi kulli lahzatin adada kulli haditsin wa qadim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Sè bâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para ulama, para kiyaè, wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Kiyaè Haji Fawaid, salèrana sè molja Kiyaè Miniali Wijaya, tor para kiyaè-kiyaè sè laèn sè ta' mungkin bâdhân kaulâ nyebbhut sèttong ka sèttongnga. Tor sè bâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para tokoh masyarakat, kong-langkong ketua sareng anggotaèpon Jam'iyah Al-Hadrah Al-Bustan sè bâdhân kaulâ hormati, tor sadhâjâ para rabu sè poto anom sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah. Wabil khusus salèrana tuan rumah Bapak Khairul Umam sakeluarga sè bâdhân kaulâ hormati, moghâ-moghâ pottra'èpon sè asma'na Muhammad Arham Ar-Razi èdhâddhiyâ pottra sè soleh. Amin, Allahumma amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa'lamu," bân taowa bâ'na kabbhi, "annama amwalukum," sanyatana arta-artana bâ'na kabbhi, "Wa auladukum," bân ana'-ana'na bâ'na kabbhi, "fitnatun," iyâ arèya ujiyân. "Wa annallaha indahu ajrun adzim," bân songghuna Allah, iyâ arèya è ajunanna Allah ghânjhârân sè agung. Arta sè amanfaat dâ' ka abâ', arta sè èpojhi, sè èkaollè kalabân cara sè halal, bân èghuna'aghi dâ' cara sè halal. Ana' manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa namen kaimanan è dhâlem atèna, bisa dhâddhiyâghi ana' sèttong orèng muslim otabâna muslimah sè kennal dâ' ka Pangèranna, sè ngabulâ dâ' ka Pangèranna, è dhunnya salanjhângnga odi'na, teptep sampè' akhèr hayatta palèman dâ' ajunanna, abhâkta dâ' kaimanan. Kaangghuy nyèta' ana' sè akadhi ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Min haqqil waladi 'alal walidi thalathatu asya'a." Dhâri ha'na ana' attas orèng seppona bâdâ tello' macem. Ayyuhsina, mabhâghusa orèng seppo, ismahu, dâ' nyamana pottrana. Idza wulida, è nalèkana èlahèrraghi. Wa yu'allimahu, bân moroga orèng seppo dâ' pottrana, al-kitaba, dâ' ka Al-Qur'an, idza aqala, bilâ ampon berakal. Wa yuzawwijahu, bân makabina orèng seppo dâ' pottrana, idza adraka, saamponna pantes mongghu aghâma kaangghuy èpakabin. Tarèka kaangghuy mabhâghus nyama dâ' ka pottra. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi." Ana' èpaghâdhi kalabân akikana. Kadhi ponapa bhârâng èpaghâdhi, maka ta' bisa èghuna'aghi bân ta' bisa èmanfaattaghi. Aghâdhi maghâdhi emmas, manabi ta' ètebbhus ta' bisa èangghuy. Sapanèka jhughân dhâlem tafsirra sè èmaksod ana' èpaghâdhi kalabân akikana, kasalameddhân, kaberkadhân, bânnya'-bânnya' kabhâghusân ta' sadhâjâ èpatoron dâ' sèttong na'-kana', salaghi'na ta' ètebbhus kalabân akikah. Tudzbahu anhu, èsambelli akikana dhâri na'-kana' ka'dinto yaumas sabi', neng è arè sè kapèng pètto' dhâri kalahiran. Wa yusamma, bân èparèngè nyama. Wa yuhlaqu ra'suhu, bân ècokor artèna obu' sè bâdâ neng è sèrana sampè' gundul. Manabi èkèra-kèra ta' bisa ègundul, antossaghi sampè' bisa ègundul è masa-masa sè lebbi towa dhâri ka'dinto. Panèka kaghuna'anna ngèkaè ana' nebbhus kalabân akikah. Hakèkattèpon, tan-tarètan, nebbhus ka'dinto sokkorra orèng seppo dâ' ka Allah karna ampon èparèngè kanè'matan Investasi kekayaan dunya akhirat, ana' ta' dhâddhi ujiyân polè sè bisa macalaka' dâ' ka abâ', tapè bisa aberri' nilai sè tèngghi bân dârâjhât sè tèngghi è ajunanèpon Allah. Kalamon ana'na dhân kaulâ sareng ajunan dhâddhi ana' sè soleh, dhâddhi ana' sè solehah, sè beccè' lowar dâlem, sè bisa ngatèng dâ' harkat bân martabat orèng seppona è alam dhunnya ka'dinto kong-langkong paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد أشرف الأعراب والعجم. محمد خير من يمشي على قدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ya Allah, nyo'on dâpa'na shalawat salam abdhina. Ya Allah, nyo'on dâpa'na shalawat salam abdhina dâ' ka Nabbhi kakasèna sè bâdâ neng è Madinah, sè bâdâ neng è Madinah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nèka sokkorra orèng seppo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èwujuddhâghi kalabân walimatul aqiqah. Lahèrra nyama eppa' bân embu'. Lahèrra nyama orèng seppo polana lahèr ana'. Dân kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng seppo, mastè pernah dhâddhi ana'. Karna ka'dinto fase ondhek sè ta' bisa èlèbâdhi mon dân kaulâ sareng ajunan tan-tarètan. Dhâddhi orèng seppo, polana abâ' nèka bâdâ ana'. Samangkèn sokkorra ana', kadhi ponapa dâ' ka orèng seppona? Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem surah Luqman, ayat 13 sampè' 14. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين، وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك، أن اشكر لي ولوالديك، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Sadaqallahul adzim. Tinggal matennang, tan-tarètan. Odi' lakar ta' lepas dâri panas kalabân dhingin. Tadâ' parsoalan tekka ojhân, tan-tarètan, otabâna bânjir. Aponapa? Solusina mon bâcca ka compo', man. Repot-repot. Napa sè dhâddhi sossa? Rinso 1000 rupiah ollè, tan-tarètan. Tinggal torè. È dâlem katerrangan, è nalèkana toron ojhân du'ana nèka ètarèma. Ta' parlo atapa, 40 arè, 40 malem dâlem ghuwâ. Cokop nyo'on ojhân dâ' ka Allah pas adu'a. Kesempatan akadhi ka'dinto, nyara areng-sareng adu'a samangkèn. Pong-pong ojhân, tuan rumah, ton sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto, èkabulâ sareng Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi shahibis syafa'ah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem surah Luqman. Wa idh qala Luqmanu, bân tatkala ngoca' sapa Luqman, libnihi, dâ' ana'na Luqman, wa huwa, dhinèng Luqman, ya'idhuhu, iyâ arèya bherri' parèngeddhân bhâbhulângan sè bhâghus dâ' ka Luqman. Ya bunayya, dhu tang ana' sèngko', la tusyrik, jhâ' menyekutukan bâ'na, Jhâ' syirik bâ'na billahi dâ' ka Allah. Inna syirka, songghuna syirik, la zulmun adzim. Iyâ arèya padzaliman sè rajâ. Pertama, sè èdidi'aghi dâ' ka ana', awwaluddin ma'rifatullah. Awwalla aghâma kennal dâ' ka Allah, jhâ' sampè' ana' syirik dâ' ka Allah, menyekutukan Allah, ta' atauhid dâ' ka Allah. Nèka sè kodhu ètamennaghi. Èngghi ka'dinto atèna ètamennè kalabân iman. Èngghi ka'dinto pola tèngkana. Kadhi ponapa sè taqwa dâ' ka Allah? Nèka, tan-tarètan, tekka èpaceppet pagghun ojhân, ding. Dalam apa, ya? Tinggal, pon. Anu, pon, napa kopina nyadâ'â? Kaulâ mon acaramah ta' bisa aghâjâ'. Mon aghâjâ' bânnè ceramah, tapè ro bisa polè tan-tarètan. Lain-lain anu, ya. Kadhi napa? Èterrossaghi, na'? Ponapa sè partama? Orèng seppo sè molang dâ' pottrana? Napa? Loppaè. Jhâ' syirik bâ'na, na', dâ' ka Allah. Wa wassaina, bân sèngko' marènta. Dhâbuna Allah. Al-insana, dâ' manossa. Panjhennengngan manossa ponapa bânnè? Ma' onèng jhâ' manossa? Ponapa alasanna panjhennengngan ma' onèng jhâ' manossa? Tao? Ca'na kaca'? Tinggal poko' apa ngrasa ghâllu jhâ' dhân kaulâ bân ajunan manossa. Pon, sè penting apa ngrasa. Allah marènta dâ' manossa. Wa wassaina, bân sèngko' marènta al-insana dâ' manossa, termasuk bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè hadir sa'at. Biwalidaihi, kalabân duwâ' rèng seppona. Panjhennengngan ghâdhuwân orèng seppo duwâ'? Bâdâ sè ghi' odi'? Bâdâ sè ampon wafat? Yakin panjhennengngan kalowar dâri èbhuna? Artèna yakin panjhennengngan andi' rèng seppo lakè'? Pon. Ya, pon. Pon yakin. Hamalathu ummuhu. Sè ngandung dâ' manossa, èbhuna manossa jârèya. Wahnan ala wahnin. Dâlem kabâdâ'ân berrâ' dâ' kabâdâ'ân berrâ' sè laèn atamba kaberrâ'ânna. Nyabâbbhâghi lemma dâ' kalemmahan sè laèn. Orèng biyasana èngghi ka'dinto orèng bâbinè' è masa-masa kehamilan, orèng bâbinè' è masa-masa bubut, bhâdhânna nèka tan-tarètan kasehatanna berkurang. Aponapa? Karna ampon bâdâ bebbhân, èngghi ka'dinto bhâji' sè èkabubut, sè èkakandhung è dâlem rahimma. Wa fisaluhu, bân ngarabât dâ' manossa, nyosowè dâ' manossa, fi amaini, è dâlem 2 taon. Orèng seppo tan-tarètan ngarabât dâ' dhân kaulâ bân ajunan. Masa-masa berrâ'na, masa-masa sossana nèka abiddhâ 2 taon. È bâktona na'-kana' èburu lahir èlahèrraghi tan-tarètan. Ta' nyeddhâ tèdung sè nyamana orèng seppo binè'. Pokol 2 ghi' jâgâ, pokol 3 ghi' jâgâ, orèng seppo lakè' noro' sossa nyandhingè. Napa polè sè nyamana pottrana sakè'? Sossa atèna orèng seppo tan-tarètan. Dhemmi ponapa? Dhemmi pottra sopajâ odi'na salamet, odi'na sehat, neng è alam dhunnya ka'dinto sampè' dhâddhi na'-kana', sampè' dhâddhi remaja, bahkan è arep kaodi'ânna pottrana ka'dinto sampè' masa dewasa. Ponapa parèntana èpon Allah? Panekananna dâ' manossa ka'dinto. "Anisykur li," asokkora bâ'na dâ' ka sèngko'. "Wa liwalidaika," bân duwâ' rèng seppona bâ'na. Aghândhing kalimat parènta ka'dinto tan-tarètan èpakon asokkor dâ' pasèra? Partama dâ' ka Allah, sè nomer duwâ' dâ' ka orèng seppo duwâ'na. "Ilayyal masir," dâ' ka sèngko' tempat abâli. Dhâddhi manabi dhân kaulâ bân ajunan namong asokkor dâ' ka Allah, tapè ta' asokkor dâ' rèng seppo duwâ' nèka ghi' ta' cokop. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man lam yasykuril qalil," sapa orèng sè ta' asokkor dâ' bhârâng sè sakonè', "lam yasykuril katsir," orèng jârèya ta' asokkor dâ' bhârâng sè bânnya'. "Wa man lam yasykurin nas," bân sapa orèng sè ta' asokkor dâ' manossa, ta' berterima kasih dâ' manossa, kong-langkong sè ngalahèrraghi dhân kaulâ sareng ajunan, kong-langkong sè ngarabât bhâdhân kaulâ sareng ajunan, èngghi ka'dinto èbhu sareng eppa', "lam yasykurillah," ta' asokkor hakèkaddhâ orèng jârèya dâ' ka Allah. Dhâddhi dhân kaulâ bân ajunan manabi ta' asokkor dâ' orèng seppo duwâ', sokkorra dhân kaulâ sareng ajunan dâ' ka Allah tettep ta' bhâkal ètarèma, ta' bhâkal èangghep. È hadis laèn èkowattaghi, "Ridhallahi fi ridhal walidain," kasennengnganna Allah, ridhâna Allah è dâlem ridhâna orèng seppo duwâ'. "Wa sukhtullahi fi sukhtil walidain," bân bhendhuna Allah è dâlem bhendhuna orèng seppo duwâ'. Dhâddhi jelas, kaangghuy ngaollè ridhâèpon Allah, kodhu ngaollè ridhâna orèng seppo duwâ', tan-tarètan. Asokkor dâ' ka Allah, pas èpakon asokkor dâ' rèng seppo duwâ'. Ca'èpon orèng Madhurâ, orèng seppo duwâ' nèka pangèran sè katon. Mèlana tan-tarètan tadâ' salameddhâ manossa manabi candhâlâ dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Tadâ' moljâna manossa bilâ candhâlâ dâ' rèng seppo duwâ'na. Tadâ' berkaddhâ manossa bilâ candhâlâ dâ' ka orèng seppona manossa, dâ' ka orèng seppo duwâ'na. Tadâ' sennengnga manossa akhèrra manabi masossa ka orèng seppo duwâ'. Kadhi ponapa sè èmaksod abâ' nèka èpakon asokkor dâ' ka Allah, pas èpakon asokkor dâ' rèng seppo duwâ'? Kalimat sokkor ka'dinto bhâkal terbentuk. Kalimat sokkor bhâkal terjadi. Kalimat sokkor bhâkal èsandhâng mon seorang hamba, manabi seorang hamba ngalakonè tello' parkara. Sè partama, al-yaqinu wal i'tiqadu anna jami'an ni'ami minallahi ta'ala. Yakin, beriktikad è dâlem atèna, jhâ' songghuna sadhâjâ nè'mat-nè'mat ka'dinto panèka dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sokkorra bhângsa atè èbukka', maka ta' kufur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân sabâb ka'dinto. Intina, kodhu apangrasa manossa è dhâlem atèna, napa sè bâdâ è dhâlem bhâdhân, napa sè bâdâ è lowar bhâdhân, nèka sadhâjâ hakèkattèpon dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta abâ' kellar alako, bânnya' ollèna obâng. Hatta abâ' kellar alako, kellar abângon compo'. Hatta abâ' kellar alako, kellar ngobângè mobil. Hatta abâ' kellar alako, kellar ngobângè lèng-ghellâng, long-kalongnga, antèngnga binè bân ana'. Sadhâjâna jhâ' ako è dhâlem atè kakowadhânna abâ'. Sadhâjâna jhâ' ako è dhâlem atè kakellaranna abâ'. Tapè semata-mata abâ' mon ta' ètolong sareng Allah, mon ta' ngollè ma'unah dhâri Allah, tekka'na sateppong ngabbher kanè'matan dâ' ka abâ' ta' bhâkal tèbâ mon ta' bâdâ campor tangan kakobâsa'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan namong dhârma, koranganna orèng alako, sèyang korang sèyangnga, malem korang malemma, tapè ponapa sè èkaollè? Ta' bânnya' arta sè èkaollè. Otabâna bânnya' sakalè, tapè tan-tarètan sèttong sa'at bilâ Allah kasokan maèlangan nè'matta, ècabut nè'mat ka'dinto, arta dâteng ta' apangapora, nyèngla'a dâri abâ' jhughân ta' abit. Bahkan nè'mat bhâdhân sakalè, ta' sakalè-kalè manossa tanangnga locot dâri abâ'na. Ta' sakalè-kalè manossa sokona locot dâri abâ'na. Bahkan bânnya' orèng jantongnga nèka locot dâri abâ'na. Aponapa? Bilâ ampon Allah aleppasa dâ' nè'mat sè tèbâ dâ' ka abâ'. Nèka sè kapèng sèttong. Kodhu apangrasa. Ollè alako, alhamdulillah, Lè'. Sèngko' ollè alako, ollè pètolongnga Allah, sokkorè tekka' sakonè'. Alhamdulillah, Lè', ollè pètolongnga Allah, satèya ollè rejhekkè sè bânnya'. Sokkorè dâ' ka Allah, ayu jhâ' bâmbu. Nèka tang tarètan. Bânnè laju, bâ'na sènga' ta' alakè sèngko'. Tolos. Nah, nèka bânnya'na. Orèng lalakè' dhâng-kadhâng apangako, "Bâ'na sènga' ta' alakè sèngko' tolos." Nèka nyamana mungkèr atè. Hadir è dhâlem atèna bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè usahana kakowadhânna dhibi'. Orèng-orèng sè akadhi ka'dinto ta' anyama asokkor dâ' ka Allah. Sè kapèng duwâ', wal amalu bima yardha ta'ala. Nè'mat sè èkaollè mon abâ' èghuna'aghi dâ' ponapa sè èridhâi sareng Allah. Manabi alako tan-tarètan èdunur sareng Allah, èpabânnya' ollèna. Andi' toko sampè' lèlèma è Jakarta, sabbhân arè tokona ta' korang dâri 8 juta. Èpapolong bilâ ètotal tan-tarètan sabulân bersèna 35 juta. Alhamdulillah. Tapè sayang, sètan aoker. Ayo, bâ'na cara rèya. Ayo, bâ'na cara rèya. Obâng sè 35 juta ècabut. Amaina rèmè, ayo, bârâmma mon satèya tarowa? Allah, tan-tarètan. Napa? Motor lèbât dâri tèmor, awalla plat apa? M, P, apa L? Arowa tan-tarètan. Napa? Jârèya pon sètan ngopet, neng-enneng è pèngghir jhâlân. Para'-para' maghrib, ngantos motor lèbât. Napa kabhutowanna? Tarowan 10 jutaan. Nèka tan-tarètan. Engko' nebbhâ P, engko' M. Ternyata sè lèbât P. Ontong. Tan-tarètan. Kala sè sèttongnga. Napa? Nèka ollè nè'mat ta' èsoko. Bân hal-hal sè laèn ka'dinto bisa èkèyas panjhennengngan. Lebbi aghuna kaangghuy nafakana ana' bân binè. Bânnya'a cara ponapa nè'mat sè tèbâ dâ' ka abâ'. Tapè abâ' ta' bisa aghuna'aghi è dhâlem parkara sè èridhâi sareng Allah, teptep orèng ka'dinto ta' kabilang orèng sè asokkor dâ' nè'matèpon Allah. Hati-hati ka'dinto. Kabânnya'an tan-tarètan orèng èngghi ka'dinto loppa dâ' kaasanna, kacang lupa kulitnya, è bâktona malarat, sèyang arè bân malem, èngghi ka'dinto tan-tarètan alako bân binèna, tapè saamponna berhasil bân binèna, karna ampon binèna sajân towa sajân kèro', pas ètellak binèna sè towa nyarè polè binè sè modâ. Nèka nyamana ta' asokkor dâ' nè'matta Allah. Tinggal sè towa jhâ' buwâng, nambâi polè. Nèka nyamana asokkor. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan bânnya' orèng molaè ghi' adâ' ghi' malaratta andi'na mobil Carry. Terros sampè' sukses, Carry-na ta' èjhuwâl, nambâi polè Innova. Padâ bân. Iyâ, nèka jhâ' kaulâ matoro' kabânnya'an. Laju sè towa ètinggal, pas sè ngodâ sè èangghuy. Padâ. Ta' onèng bâdâ napa tadâ', ta' onèng. Hah? Wah, compo'. Minta aduana. Compo'. Artèna, itu bâdâ jam potèna. Masya Allah. Èngghi. Pajhât saratta bâdâ neng pangonongnga sapè. Mungkin onèng sapè, kok pernah asaka'. Dâ' tèmor, dâ' bârâ', kan tadâ' loros. Èpangonongè dâ' duwâ' pagghun, jik, jik, jik. Bâdâ ka'dissa' saratta. Wah, ya, orèng duluan dia ya, asaka'an, pas ta' tao masalah. Empiyan mon pas ngala', è ka'dissa' bâdâ teppa' manis. Oh. Pas angghuy, aduh, tadâ' kaso manis, tarètan. Kenapa? Survei membuktikan, kaulâ kan pernah ka jhâlânan, napa, tèngghi. Kenapa ta' kasama? Ako, tadâ' tokar, aduh. Yo. Jadi, koca' orèng lalakè' sè tatap. Pèra' tatap ngata' orèng ta' bisa ngata' atèna binèna, belum? Nah. Jadi, Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi orèng binè' sompot ghâllu. Nèka, siap? Sè kapèng duwâ'. Sè kapèng tello'. Kabilâng manossa nèka asokkor. Al-iktsaru min qauli alhamdulillah, mabânnya' maos kalimat alhamdulillah. Kalimat ponapa? Tahmid. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa sè maca marèna solat sè lèma bâkto, artèna sabbhân-sabbhân lastarè asolat, subhanallah, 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 33 kalè. Alhamdulillah, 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 33 kalè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 33 kalè. Dusana èsapora sareng Allah, sanaosa bânnya'na akadhi kapo'na aèng saghârâ, tangka. Nèka sadhâjâ bâdâ fadilana. Mabânnya' maos tasbih, mabânnya' maos tahmid. Nèka mon èjhâsa'aghi dâ' ka abâ', palèng sakonè' 1000. Rejhekkè nèka lanjhur. Dâri bârâ', dâri tèmor, dâri dâjâ, dâri lao', dâri attas, dâri bâbâ, akompol kabbhi è romana rejhekkè. Nèka mon mabânnya' maos tasbih bân tahmid, tan-tarètan. Èbuktèyaghi sèttong sa'at. Bâdâ sèttong sahabat. Nèka jhâ' mèskènna, jhâ' serreddhâ. Sè hubungan kalabân parkara rejhekkè mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èpakon sareng Rasulullah maos tasbihna para malaèkat, tasbihna sadhâjâ makhluk, sè ka'dimma makhluk ta' bhâkal èto'onè rejhekkè kalamon ta' maos tasbih ka'dinto. Kalamon tadâ' tasbih ka'dinto. Bilâ èpakon maos, tan-tarètan, bainal adzan wal iqamah inda subhi, è antara adzan bân iqamah è bâkto subuh, saponapa bânnya'na? 100 kalè, jhâ' tambâi, jhâ' korangè. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Apal? Nèka mon èmaos 100 arè panjhennengngan, bânnya'na 100. 100 arè artèna 3 bulân 10 arè, jhâ' ghâ-pegghâ. Panjhennengngan bhâkal èparèngè kakaja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' lowas ka tatangghâ-tatangghâna. Maka sahabat ka'dinto adâwâmmaghi amalan ka'dinto. È nalèkana adzan, lastarè asalat qablatas subhi, maos ghâllu. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Maka pas mator ka Rasulullah, "Rizki sè dâteng ta' mangghi tempat è compo'." Dhâri bânnya'na rizki, kon ijazah kaulâ ka panjhennengngan. Lakonè, jhâ' pegghâ', jhâ' parlo paorop lu'-ghellu' è bâkto panèka. Karna polè mosèm ojhân, lakar nyaman mon è bâkto subuh ngala' sapo'. Napa polè sè kebbhi bâk angat. Èngghi. Napa polè kolè'na nyotra. Oh, ca'èpon ghuruna dhân kaulâ. Bâbinè' rèya bâdâ sè katurangghân. Onèng katurangghân? Katurangghân nèka bisa ngangka'. Ya, napa'an sè bisa ngangka'? Entarana ghâllu. Yâ, kabiyasa. Nèngè èngghi ka'dinto kabiyasaan nèngè Jhâbâ sèttong. Mano' kètèran. Nah, nèka pon rèng Jhâbâ, ghi. Kaulâ ta' nyator aghâma, mungkin ya pon rèng Jhâbâ. Mano' kètèran. Di bâdâ mano' kètèran katurangghân. Nomor dua, jhârân. Ya, jhârân. Nomor tello', kerrès. Nèka yakinna orèng Jhâbâ. Nomor empa', binè. Nèka padâ bâdâ mano' kètèran sè nyabâbbhâghi abâ' sossa malolo. Ca'èpon orèng Jhâbâ. Bânnè tako' èbâso masa illa kiri, kemma hadis sè kèya, bânnè ca'èpon orèng Jhâbâ. Jhârân bâdâ sè ngontongngaghi, bâdâ sè mamadarat. Dina kodhu aghuru ka ahli. Bân onèng ka carètana kètèran. Apa nèka, ngghi? Ngomong syuting nèka. Kaulâ nèka mèreng dhâri orèng Jhâbâ kèya, orèng seppo. Kètèran nèka adâ' kakè. Orèng Madhurâ mon kèyaè aropa sèra? Kè. Dhâri kamma, Kè? Kan sakadinto. Ca'èpon tan-tarètan lambâ' nèka bâdâ kèyaè. Carèta ghâllu ojhân-ojhân. Bâdâ kèyaè. È bâkto ka'dinto asolatu sobbhu. Nyaè tan-tarètan ta' nèng didâ' porè' è bâkto ka'dinto. Onèng porè', ya? Terro ghâllu. Molaè ghi' bâri', ta' èkompolè bi' kèyaè. Torèna ghâllu kèyaè. Kompolè kaulâ ghâllu, kaulâ terro ghâllu kèyaè, wonten nyaè. Rèya para sobbhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para sobbhu. Oke, nah, pokok ta' labu, ta' labu, ya? Alhamdulillah. Oke, pon. Terros lagi, ya. Akhèrra, karna ghi' bhuru manjheng salat sobbhu, kèyaè ngèra-ngèra jhâ' sè ngangko' akompol bân nyaèna pagghun kacapo' dâ' salat sobbhu. Oh, sè bita? Akhèrra tan-tarètan kèyaè ngompolè dâ' ka nyaè, kabhuru tan-tarètan, artèna nyo'on sapora. Maka è bâkto ka'dinto sè nyamana pejju'. Jhâ' tèngghi? Mannè ka'dinto tan-tarètan nètès sampè' kalowar. Sampè' ka sopè-sopè nèka. Yâ, kabhuru. Akhèrra saamponna ghu-lagghu, sopè rowa èjemmor kapanas, kapanas. È bâkto ka'dinto pas bâdâ ajâm, ca'na. Ècolpè', sè nyamana kerrèngnga mannèwot ajâm. Ampon èkoraè bi' kèyaè, ajâm rowa sè nyolpè' tang mennè, ca'èpon sè kèyaè, sè dhemmi. Akhèrra atellor. Tellorra sèttong nongghâl, ta' dhâduwâ'. Èremmè, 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 akhèrra pas teddhâs sè nyamana tellor. Coma takerjhât è congngo' bânnè teddhâs pètè', tapè teddhâs olar è bâkto ka'dinto. Berarti nèka teddhâs olar. Sampè' tan-tarètan olar ka'dinto rajâ. Noro' ka kèyaè, nyemma'è ka kèyaè, ta' abâlâ ka nyaè kèyaè, rèya cap-cap bâtang mannè jhâ' dhâddhi olar, ta' ènggi. Olar ka'dinto ngartè, dâ' napa sè èdhâbuwâghi mon kèyaè ngartè. Bilâ kèyaè asolat, olar neng-enneng è bingkèngnga, sèttong sa'at kèyaè ka'dinto katamoyana rato. È bâkto ka'dinto tan-tarètan kèyaè amassa' sanget jhâ' bânnya'na karna katamoyana rato, pas ngoca' dâ' ka olar, "Sènga' bâ'na, yâ. È bâktona rato dhâggi' rabu, dâ' enna' bâ'na jhâ' sampè' kalowar, rato tako'-tako' dâ' ka bâ'na." Èrè sè tako' ka olar, nènggi? Mon bâ'na terpaksa kalowar è bâktona rato rabu dâ' ka sèngko', bâ'na pèsa bân sèngko'. Bâ'na èokom bân sèngko'. Nèka dhâbuna kèyaè. Ongghu sè olar. Èkancèng è dâlem kamar. Saamponna rato rabuwâ, massa'an è dâpor, tan-tarètan sadhâjâ massa'an acem-macem, jhuko' acem-macem, èpakalowar dâ' ka ampèr ka'dinto. Dâ' ka ampèr dâlem, sareng kèyaè bân nyaè ka'dinto, tan-tarètan. Olar ta' kellar ngèdhing ro'omma massa'anna jhuko' sè acem-macem, akhèrra olar embeddhul èghâbâghâ è bâkto ka'dinto. Pas è bâktona rato padâ bâdâ sadhâjâ, ghâgghâr olar ka ngatengnganna rato. Rato buru bân rajina bân potra-potrana karna tako' dâ' ka olar. Pas ngoca' kèyaè, "Engko' ella ngoca' dâ' ka bâ'na. Mon rato dâ' enna' bâ'na jhâ' kalowar, jhânjhina sèngko' bâ'na ghândhina kodhu apèsa bân sèngko', bâ'na èokoma mon sèngko'." Maka è bâkto malemma, pas ngajhâk santrèna, "Ayo noro' engko' santrè. Sesuai kalabân tang jhânjhi sèngko' dâ' ka olar. Kodhu apèsa bân sèngko' satèya, èbhâkta ka pèngghir tasè' è bâbâna kaju sè rajâ." È bâkto ka'dinto pas atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èbelli sè nyamana olar. Tako' tan-tarètan olar ka'dinto acampo polè, nyo'on sapora. Cèthagghâ olar èbuntu' kalabân labun, èpendhem è bâbâna kaju ka'dinto. Bunto'na olar saparo èbuntu' kalabân labun, èpèngkallaghi ka tengnga tasè', èbuwâng ka tengnga tasè'. Maka sabbhân malem ètahlili mon kèyaè sareng santrèna. Bilâ lo'-tello'na ètahlili, to'-pètto'na ètahlili, sampè' akhèrra tan-tarètan dâpa' 40 arè. Ka'dinto ètahlili. È bâkto ka'dinto pas kèyaè ngajhâk santrèna, "Ayo, satèya engko' bân bâ'na entara ka olar sè èpendhem. Aèng-aèng rèya sèrammaghi dâ' ka kobhurânna." Maka è bâkto ka'dinto tan-tarètan nyo'on sapora. Saamponna kembhâng ka'dinto bân aèngnga èsèrammaghi dâ' kobhurânna, nèng-onèng laju bâdâ mano' amonyè è attassa kaju sè rajâ ka'dinto. Wal ketekukukukukuk, wal ketekukukukukuk, wal ketekukukukukuk. Kèyaè ta' nyangkè, ghi' ta' nyangkè. Maka è bâkto ka'dinto, aèng bân kembhâng èsèrammaghi ka tasè', jhuko' bhândheng laju bânnya'. È bâkto ka'dinto bâdâ orèng alajâr nompa' parao. È bâktona mano' amonyè, Neng è attassa kaju sè rajâ ètangkop. Palajâr dâri parao ka'dinto, jhâ' lebura èpèghâ' èntarè ka tasè'. Maka è bâkto ka'dinto, tan-tarètan, èojhâk, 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 ta' èkennèng sè nyamana mano'. Akhèrra orèng sè alajâr ka'dinto pas nyabis ka kèyaè ka'dinto, atanya ka'dimma bâdâ orèng sè pènter, orèng sè alim sè bisa nebbhâk. Maka pas dâpa' ka kèyaè ka'dinto, acarèta. Ponapa sampèyan kaparlowanna, Kèyaè? Dâlem è bâktona alajâr è tengnga tasè', mèreng monèna mano' jhâ' lebura ètangkop lajâr, kaulâ kadhâ' mèghâ'â mano' ka'dinto è attassanna kaju. Tapè ternyata dhâggi' ka'dinto ta' èkennèng pèghâ'. Kèyaè apèkkèr istikharah è bâkto ka'dinto, nyo'on pètodhu è bâkto ka'dinto, tan-tarètan, maka è bâkto ka'dinto pas timbul keyakinan. Ternyata ponapa? Cèthagghâ olar ka'dinto dhâddhi kètèran, bunto'na olar ka'dinto dhâddhi bhândhi. Nèka asalla ca'èpon kètèran bân bhândhi. Buktèyaghi. È ka'dimma bâdâ mano' lebbi molja dâri kètèran? Kètèran mon matè ta' èkakan ola'. Èngghi? Tadâ'. Sapanèka jhughân è bâktona abâ' alalamaran, kabinan pernikahan, jhuko' sè èkatompang è attassanna nèka bhândhi. Sampèyan sarè, è ka'dimma bhândhi bâdâ tellorra? Malarat orèng nyarè tellorra bhândhi. Bâdâ nyompo. Mon orèng mangghi tellorra bhândhi nèka bâdâ khasiat. Kèng malarat. Bhândhi nèka terro adâ' tellorra. Napa? Karna bhândhi ca'èpon asalla dâri bunto'na olar. Olar sè ghellâ' cap-cabbhâ mannèna sèttong kèyaè sè ka'dimma kabhuru asaladhâ sobbhu. Sarèna cap-cabbhâ kèyaè, tan-tarètan, molja. Nèka, tan-tarètan, dhâddhi mano' kètèran bhâreng nèka ca'èpon orèng Jhâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ghun pèra' nyebbhut asmana, ta' onèng dâ' salèrana. Ghun pèra' nyebbhut asmana, ta' onèng dâ' salèrana. Sènga' nyapo dâ' zamanna, ta' namong nyebbhut asmana, ta' namong nyebbhut asmana. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Wujuddhâ sokkorra ana' dâ' ka orèng seppona, atèna kodhu apangrasa jhâ' abâ'na ta' lahir dhibi', bânnè akadhi tong-bâtong, tapè bâdâ sè ngalahèrraghi èngghi ka'dinto èbhu, tapè bâdâ sè ngarabât èngghi ka'dinto bapa'. Kodhu bâdâ è dâlem atèna, bahkan paddhâng sanaossa samennit dâlemmanna saarè samalem, salèrana eppa', salèrana embu', salèrana mama', salèrana èbhu. Ca'èpon orèng Madhurâ kono, orèng sè enga' dhâlemmanna saarè samalem sanaossa sadhetik dâ' rèng seppo duwâ'na, pajhâng nyadâ'ânna, orèng ghânèka bhâkal salamet 24 jam. Bisa lagi? Nah, pas mon orèng Madhurâ sè pendekar èkaghâbây èlmo bilâ kalowara dâri compo'na. "Assalamualaikum." Eppa' è adâ', embu' è kowan. Bâdâ eppa' è kanan, embu' è kanan. Dina bom sakalè, ta' lettu. Nah, nèka tan-tarètan. Sè penting enga', enga'. Nah, nèka hakèkatta patè hadâ' eppa' bân embu'. Nyambu padhâng salèrana è bâkto, apa ngrasa, Pak? Dâlem dâri ajunan, Bu', dâlem dâri ajunan. Sapanèka jhughân sè kapèng duwâ'. Nyarè ridhâna eppa' bân embu'. Bilâ èpakon, bilâ èridhâni lakonè. Bilâ ta' èridhâni, jhâ' lakonè. Sabâb ponapa? Orèng seppo duwâ', ca'èpon orèng Madhurâ, Pangèran Katon. Onènga ajunan. Lambâ' tan-tarètan bâdâ sèttong tabi'in sè èpojhi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asma'na Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni rèng seppo lakè'na atinggal. Karè orèng seppo binè'na sè ampon seppo. Sè la bâriyâ tan-tarètan buta tor jhughân empon. È bâkto ka'dinto, èbhuna Uwais Al-Qarni ngoca' ka Uwais Al-Qarni, "Na', sèngko' jhâ' terrona ngalakonana hajji. Sèngko' jhâ' terrona aibâdâ'â hajji, Na'." Dâri ka'dimma tan-tarètan perbatasan Yaman dâ' ka Mekkah, Madinah. Coba bayangkan, Yaman, Mekkah, Madinah. Jhâuna. Napa jawabbhâ Uwais Al-Qarni? Èngghi, Èbhu. Uwais Al-Qarni siap jhâ' sè ka'dinto. Ta' ghi' malèngos apèkkèr, èngghi, Èbhu. Tapè èbhuna dâlem kabâdâ'ân buta, èbhuna dâlem kabâdâ'ân empon. Molaè ka'dinto Uwais Al-Qarni tan-tarètan pas ngobângè budhu'na sapè. Monèka sapè? Kandhâng ngaèsabâ è attas ghunong. Nèka parjhughâna majhum. Ponapa kaparlowanna? È attas ghunong tadâ' rarambhânan, tadâ' rebbhâ-rebbhâ sè biru. Sabbhân sapèna èpakanana èkonè'è ka attas ghunong, èsongghun mon Uwais Al-Qarni kèbâ ka bâbâ ghunong, ècangcang. Bilâ kennyang, èterraghi polè ka kandhângnga è attas. Sabbhân arè ngonè'è sapè, ngaterraghi sapè. Saponapa abiddhâ 8 bulân. Podhâ ka kaparlowanna Uwais Al-Qarni alatè abâ'na andi' niyadhân abhâkta'a èbhuna èghindhunga dâ' ka Mekkah sareng Madinah. Èghindhunga, tarètan. Saamponna dâpa' dâ' bulân hajji, èbhâkta èbhuna èghindhung. Nèka jhâlân bânnè nompa' onta. Bânnè pèra' dâri ka'dinto ka Mekkasân. Bânnè pèra' dâri ka'dinto ka Sorbhâjâ. Bânnè pèra' kadhi ka'dinto ka Jakarta. Nèka Yaman Mekkah. Bayangkan panjhennengngan, okor, sarè è Google, parjhâlânan Yaman ka Mekkah saponapa dâri perbatasanna. Bisa direnungkan betapa besar sokkorra, terima kasihna, males jasana orèng seppona Uwais Al-Qarni. Sampè' èbhâkta atawaf, sampè' lastarè. Mon abâ' kadhi ponapa kèra-kèra? Nèka sèttong peringatan pelajaran dhâ' kaulâ sareng ajunan. Maka è sèttong sa'at, Uwais Al-Qarni mator dâ' èbhuna, "Èbhu, dhâlem kerrong ka Rasulullah. Dhâlem terro tapangghiyâ sareng Rasulullah. Dhâlem ta' ghun coma mèreng asma'na Rasulullah. Ajhâ bisa ka Madinah, Èbhu." "Iyâ, Na', tapè bâ'na jhâ' bit-tabit, sabâ' sèngko' bâ'na la tao sakè' cara rèya." Uwais Al-Qarni matoro' èbhuna dâ' tatangghâna. Uwais Al-Qarni mangkat ka Madinah demi sebuah cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uwais Al-Qarni è bâktona mèreng sèttong riwayat Rasulullah adâ'wa dâ' ka Yaman sampè' bâbâjângnga ka'dinto rempèk. èkentor kalabân bâto, Uwais Al-Qarni ètektek jhughân bâbâjâna. Dhâri cintana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampon adâpa' ka Madinah, ternyata ponapa? Rasulullah sobung entar aperrang. Sè bâdâ namong Siti Aisyah è dhâlemma. Uwais Al-Qarni ghun nètèp salam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat riwayat, Uwais Al-Qarni palèman dâ' ka dhâlemma tan-tarètan amarghâ èbhuna dhâlem kabâdâ'ân buta tor jhughân empon. Saamponna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabu, pas atanya, "Bâdâ tamoy?" Jâwâbbhâ Siti Aisyah, "Bâdâ, ya Rasulullah." "Sapa nyamana?" "Uwais Al-Qarni." Jârowa ahli langngè', jârowa penduduk langngè', èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah makon dâ' Sayyidina Ali bân Sayyidina Umar, "Mon bâ'na ghu'-lagghu' tatemmo bân sèttong pemuda lalakè' sè è tanangnga bâdâ tandhâna potè, nyamana Uwais Al-Qarni, bâ'na mènta du'aaghi lebbârrâ dusana dâ' ka Allah. Bâ'na mènta du'aaghi tekka hajhâddhâ dâ' ka Allah, jârèya mandhi, jârèya mustajab, karna jârèya orèng langngè'." Sabâb ponapa sampè' Uwais Al-Qarni mandhi du'ana dhâddhi penduduk langngè'? Tadâ' laèn karna bhâktèna, karna sokkorra dâ' orèng seppona akadhi ka'dinto. Dhâddhi, tan-tarètan, akadhi olar, olar lajing sè sengnga'na mandhi, polana dhâri tas-attassa king kobra ka'dinto ghâdhuwân sengnga' sè mandhi. Dhâddhi, mon dhân kaulâ bân ajunan terro mandhiyâ, terro mustajabhâ, terro karamadhâ, terro mora'a rejhekkèna, agungngaghi orèng seppona, molja'aghi orèng seppona, pasenneng orèng seppona, sabâb orèng seppo patapanna ghuwâna dhân kaulâ sareng ajunan molaè ghi' aropa bhâbhâji', sangang bulân abiddhâ dhân kaulâ atapa' è dhâlem ghuwâna orèng seppo binè', tan-tarètan. Mèla dhâri ka'dinto, dhân kaulâ bân ajunan sabellun aziarah dâ' asta-asta sè jhâu, jhâ' sampè' loppa astana orèng seppo duwâ' ghâllu sè èziarah, sè èziarahi, tan-tarètan. Sabellun dhân kaulâ bân ajunan arèng-parèng dâ' ka orèng laèn, orèng seppo duwâ' ghâllu parèngè, kontrol, bherrâssa bâdâ, rasoghânna bâdâ, nèka sè palèng otama, tan-tarètan. Mèla dhâri ka'dinto, dhân kaulâ sareng ajunan moghâ-moghâ dâ' budi molaè mangkèn sèttong èngghi ka'dinto, sanaossa ta' bisa mabâli tuttulâng males jasana orèng seppo 100%, palèng sakonè' jhâ' ngacaca jhubâ'na orèng seppo. Dhâng-kadhâng bânnya'. Èngghi ka'dinto, tan-tarètan, èrèken bâ'na, Bu, otangnga sakèyan. Bâ'na, Bu, arèya malolo, èkacaca malolo. Ampon, tan-tarètan. Nyabâbbhâghi kompol la dâ' ka abâ'. Orèng seppo ta' Islam sakalè, coma jhâ' toro' aghâmana, tapè kancaè teppep jhâ' kamoso, tan-tarètan. Insyaallah, manabi dhân kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto amolja'aghi dâ' ka orèng seppo, odi'na bhâkal molja è dhunnya sareng akhèrat. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim. Maos bismillah abdhina, dhâddhi pamokka' du'ana. Alhamdulillah pojhina, tandhâ sokkor dâ' padâna. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Bherrâghi dhu dusana sè ngèrèng pangajiyânna. Kèngèng èlmo sè aghuna sampè' dâ' kana' potona. Amin, ya Nyo'ona saporana sadhâjâ dhusa-dhusana, dhusa rèng seppo duwâ'na, ru-ghuru bân ahlina. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nyo'ona barokana dâlem omor hambana, ana' kaluwargana, arta sareng èlmona. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Paluwassaghi rejhekkèna, pasoghiyaghi atèna, bhâdhi sarat ibadana, sampè' dâ' Mekkah Madinah. Amin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, syajaratil aslin nuraniyah, wa lam'atil batil insaniyah, wa asyrafis suratil jismaniyah, wa ma'dinil asrarir rabbaniyah, wa khazainil ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah, wal bahjatis saniyah, war rutbatil aliyah, man indarajatin nabiyyuna tahta liwa'ihi, fahum minhu ilaihi, wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi, adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita, ila yaumi tab'atsu man afnaita, ila yaumi tab'atsu man afnaita, wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.